Hola, mi nombre es Lina Jimena Montaña Vargas, soy estudiante de licenciatura en Educación Infantil, octavo semestre de la Universidad de Pamplona. El día de hoy voy a hablar sobre la clasificación de los seres vivos, es decir, los reinos de la naturaleza, y daré algunas características de cada uno de estos reinos, así que comencemos. Los seres vivos son importantes, ya que por medio de su clasificación ofrecen diferentes beneficios esenciales para todos los que habitan el planeta, como por ejemplo, proporcionan aire, agua, alimentos y materias primas que utilizamos para protegernos. Son 5 los reinos en los que se clasifican los seres vivos, que veremos a continuación. Reino animal. El reino animal se caracteriza porque son seres pluricelulares. Esto quiere decir que son seres que tienen varias células. También se caracterizan porque son seres heterótrofos. Esto quiere decir que se alimentan de otros organismos, como por ejemplo, el león se alimenta de la cebra. Reino vegetal. El reino vegetal es conocido por ser el reino de las plantas y se caracterizan porque son seres autótrofos. Esto quiere decir que producen su propio alimento. Y también se caracterizan porque son seres pluricelulares, que como lo nombré anteriormente, tienen varias células. Reino fungi. El reino fungi es conocido por ser el reino de los hongos y se caracterizan porque son seres unicelulares, es decir, que tienen una célula, como la maicena, que es una levadura, y son seres heterótrofos, que como lo nombré anteriormente, se alimentan de otros organismos. El reino protista. El reino protista se caracteriza porque son seres unicelulares, como los protozoos, que son un tipo de alga, y también son pluricelulares. Cabe resaltar que se pueden observar por medio de un microscopio. Y por último, son seres tanto heterótrofos como autótrofos, es decir, que algunas algas producen su propio alimento y otro tipo de algas se alimentan de otros organismos. Reino Monera. El reino Monera es conocido por ser el reino de las bacterias y se caracterizan por ser seres unicelulares, que son seres que tienen una sola célula, y son seres tanto autótrofos como heterótrofos, de acuerdo al entorno en el que se encuentren, como por ejemplo los hongos se alimentan de la corteza de los árboles. Recordemos que los reinos de la naturaleza son parte de nuestro entorno, los cuales nos ayudan a entender la diversidad de la vida, a identificar especies y a aprender sobre la interdependencia de los ecosistemas. Muchas gracias.